Ҫуркунне ҫитнӗ май тӗнче чӗрӗлсе пынӑҫемӗн чӗрере ырӑ та ӑшӑ туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Уйрӑмах пултарулӑх ҫыннисен чунӗсем ҫунат сараҫҫӗ. Шупашкарти литература музейӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май тӗнче чӗрӗлсе пынӑҫемӗн чӗрере ырӑ та ӑшӑ туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Уйрӑмах пултарулӑх ҫыннисен чунӗсем ҫунат сараҫҫӗ. Шупашкарти литература музейӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Мероприятине кӑҫал литература музейӗ Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле йӗркелерӗ. Ҫавӑнпа та уяв каҫне ЧНК культура комитечӗн пайташӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗн директорӗ Ирина Алинкина, ЧНК культура комитечӗн председателӗ Вера Архипова пухӑннисене ҫитес уявпа ӑшшӑн саламларӗҫ, телей, юрату, сывлӑх сунчӗҫ. Тӗрлӗ союзри ҫыравҫӑсене чӗнетпӗр. Эпир ӗнтӗ кашни ҫулах хӑйне евӗрлӗ ирттерме тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи ҫул пирӗн хӗрарӑм ҫыравҫӑсем хӑйсем ҫулталӑк хушшинче мӗнле ҫӗнӗ хайлавсем ҫырнӑ, сӑвӑ калавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Эсир чӑваш ҫыравҫисем, ытти паллӑ ҫынсем те ӗнтӗ чӑн тӑван чӗлхене пире несӗлсем парса хӑварнӑ пирӗн тупрана, йӑла-йӗркесене, ҫавӑн пекех ташшине, юррине пурне те пӗтӗм тӗнчипе саратӑр, янӑратӑр. Сирӗн хайлавсем, эп хам вулавӑшра ӗҫленӗ май калатӑп, вӗсем чӑнах та тусанланса выртмаҫҫӗ вулавӑшӑн сентрисем ҫинче. Вӗсене халӑхсем юратса вулаҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Сирӗн умра пуҫ таятпӑр. Ҫавӑн пекех малалла халӑхала, халӑха савӑнтармалла пултӑр. Кунта Раҫҫей художникӗсен пайташӗн Нина Алимасован ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Йӗри-тавра илем, чечексем ешереҫҫӗ, рам ӑшӗнчен чӗрӗлсе тухса ытама кӗрсе ӳкессӗнех туйӑнаҫҫӗ. Вӗсем уяв каҫне килнӗ хӗрарӑм-совӗҫсемпе ытти калем ӑстисен чунӗсене тыткӑнларӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксене курсан ҫутҫанталӑк чӗрӗлни сисӗнет. Ҫутҫанталӑк мӗнле илемлӗ, анлӑ иккенне туйса илетӗн. Мӗн чухлӗ илем, мӗн чухлӗ вӑй-хӑват унта. Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫут ҫанталӑкӗ кӑна мар, эпир те ҫынсем чӗрӗлетпӗр пулмалла. Чӗрчунӗсем те чӗрӗлеҫҫӗ. Кӑмӑл ҫӗкленет, пурӑнас килет, юратас килет. Хӗрарӑм ӳнерҫӗ ӗҫӗсене пӑхса киленнӗ хыҫҫӑн литераторсем хӑйсен чунӗсенче ҫуралнӑ туйӑмсене каласа пачӗҫ. Чи лайӑх хайлавсене чуна хумхатмалла вуларӗҫ. Ҫак ҫут тӗнче пӗр манӑн халь, пӗр манӑн. Ҫут ҫӑлтӑрсем чунра, ик куҫӑмра. Сенкер тӳпе, хӗвел, сар уйӑх манӑн. Альбина Юрату, Лидия Сарине, Светлана Гордеева тата ытти сӑвӑҫсем тинтерех ҫырнӑ сӑввисемпе савӑнтарчӗҫ. Нина Алимасова сӑрӑ ӑстин картинисене курса киленнине, унӑн пултарулӑхӗнчен тӗлӗннине каларӗҫ. Ӳнер ӑстине малалла та хӑпартланса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Сӗм вӑрманта ҫитсе кайма хӑратӑп. Эс пулмасан, эс пулмасан ӑҫтан чечек ҫыххи пулма пултарӑп? Уява пухӑннӑ хӗрарӑмсемшӗн кӗтменлӗх те пулчӗ. Чӑваш кинематографӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Цыпленков ҫамрӑк чухне юрату туйӑмӗсемпе ҫуралнӑ сӑвӑ йӗркисене аса илчӗ. Олег Михайлович пикесене хӗрарӑмсен уявӗпе саламларӗ, ӑнӑҫу, телей сунчӗ. Кам пире ачашлать, чуптӑвать, тӑран хӗрарӑм, пӗтӗмпех хӗрарӑмпа. Пуҫ эпир арҫынсем те пӗтӗмпех пуҫӑрсене куратпӑр, чӗресе аркататпӑр, ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшан пулать. Кам ячӗпе, хӗрарӑм ячӗпе. Людмила Сачкова проза ӑсти те хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫуралса ӳснӗ ял историйӗпе ҫыхӑннӑ роман ҫырнине каларӗ. Тӑватӑ ҫул ҫыртӑм эп ӑна, мӗнле калама, вӗҫне аллине сухаласа тухнӑ, сӳрелесшӗн халь. Сӳрелесе якатасшӑн. Кӑҫал кӑна кӑларсан те сире пурне те кайран пӗрле пухӑнса калаҫса ларасшӑн. Паллах, уявра юрӑ-кӗвӗсӗр пулмарӗ. ЧНК культура комитечӗн пайташӗ Роза Степанова юрӑҫ, Клара Осокина ертсе пыракан Тарават ушкӑн пухӑннисен кӑмӑлӗсене юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе тултарчӗҫ. Шупашкарти литература музейӗнче иртнӗ музыкӑпа поэзи каҫӗ пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Ҫуркунне ӑшӑлӑхне туйтарса чунсене хӑпартлантарчӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче тата та хастартарах ӗҫлеме вӑй-хӑват пачӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.